Bin, zordi, la, nou, bin, la, nou déza lo por Sint-Mari. É bin, bann moun la pou pès kaval, tousa. Néna pès kaval in pé dan lo por, in ti kari pou se soir. Shakinn i pran in ti koin, i pès, i rant dan lo bato, zot i pès, bin, shakinn i gingn in ti manzé pou se soir, koi. Shakinn i démèrd azot, koi. I fé konm zot i pé. An 3 zèr d'tan, ma pès omoin 10 kilo. Mé ma ni la omoin 15 èr laprémidi. 15 èr laprémidi ziska 18 èr. 10 kilo pès kaval. Mi nétoy ali déza, mi anlèv bann zékay. Mi nétoy ali, mi anlèv tout lo bann zafèr pa bon lintérièr. Apré, bin, mi fé frit ali, ou fé in ti sos avèk. Tomat, zoignon, fé in ti kari, koi. Oh, sa lé fré, sa lé, ah, lé méyèr mèm. Lé méyèr. Sé lo plézir de trap ali vivan, la. I sort dan la mèr dovan ou la mèm. Ou trap ali, ou lèv ali sou lign la, ou lé kontan. Ah, tout lo moun lé kontan kan lé konmsa. Rant zot kaz se soir, zot lé kontan, amenn sa pou madam, li di in ti kari se soir. Ah, bin, la lé parfé. Amoin, mi dékouv, voilà, mi dékouv la pès, sa fé pa lontan, mi ariv isi an Frans, koi. La Rényon. É bin, la, mi dékouv in ti pé la pès, bin, mi lé avèk mon kamarad, bin, li aprann amoin in ti pé koman i pès. É bin, sé la mi komans pran in ti pé gou. Sirtou kan mi trap in afèr, kan mi trap pa rien, bon, ou lé in pé maléré. Mé sinon, kan ou trap, ou lé kontan. Sé lo fèt de trap lo poison, koi. Lo plézir. Lo promié, sété in pès kaval. Non, sété in makabi. Makabi. Ah, mi té kontan. Mi té kontan. Kan ma vi si la lign, mi té kontan. Mi di, anfin, in poison. Lé zoli, zoli.